novi zmagovalec Sanrema, pardon, Eurovizije. Nekaj vem, kaj se pravi garati. Ja, reč, šta da. Ja, moker si. Tako je sino legenda prepelje Orka Madonna se. Ovdje primjer. En kje bi začel tukaj? Moja so še enkrat. Moram sem malo priti zdaj, da vidim, kako se pride po Švico, da ne veš, da niste priti. Zdravo, fino te je bilo videti. Sam se potrudil. Rekao bih da je Podložar stavio prvi pravi rock and roll band iz bivše Jugoslavije, možda i čitave istočne Evrope. Prvi band koji je počeo da peva tekstove koji su imali smisla. Pesme koji su u svojoj apsurdnosti toliko mnogo smisla da to dan danas znači. Nema gore fenomenalno. Jedan od najznačajnijih bendova, veoma mi je drago što sam bio na ovom. Ima mjesta za sve, za sve. U mom odijelu ima mjesta, ima mjesta, ima mjesta za sve, za sve te jadne male žedne stvore, životinice drage. U mome tijelu ima krvi za sve. U mome tijelu unutra ima krvi, ima krvi, ima krvi za sve, za sve te jadne male žene stvore, životinice drage. Ima mjesta za blues, ima mjesta za blues, ima mjesta za blues, zato javno malo dijete životinicu drago.
glavi unutra ima majka za sve. U mojoj glavi unutra ima majka, ima majka za sve te jadne male lude stvari, životinice. Ima mjesta za blues, gnjus, ima mjesta za blues, gnjus, ima mjesta za blues, gnjus. Zato jadno malo dijete životinicu drago. Ono što je meni bilo zanimljivo